Абаган әйлеген Народный театры Орионна самый әдер коллективнен билләр. Театры ортохалыма Сывадайттан төріттәх республикаға кеңлік билләр режиссер, Сахар республикатын культуратын түйгіна Евгения Попова салайар. 2-3 сыллаққа культура колледжын Ольга Полоновна Стручкова курсын бітерпетім, режиссер массовых праздниковтен. Онтан кетақтын өремметім, үддетімметім, уланын дәтағы культуронный искусство академия тұтар. Амал угар колледжи битерем барамын ананан келбетим. Онна үркетчу бастан мәндеге кулу угар лели келбетим. Худругунан, узарын салаячындан. Онтан 2-6 аллаққа кейт болан барамын бұ абағаға. 2-6 аллықтан отчаларға оғы музыкальны сколата бәрі табағаға. Ол онны бастан ойячындан келбетим. Режиссер театр гинен үз студияны үлелетер. Окурдык драма студията. Джон Сергей Бегеребилин албыт Айттал Көркүлү, Этенна Маска, Ого театральный студияларыга Улахтоқтор Кыралын Лыханның сөбілян жырқтын алар. Театр 2-13 сыллаха Народный генаты сүгіоғыттан арастығымнақ фестивальдарды кыттан сетегелері үгіз. Бастығы спектаклім 2-19 сыллаха ол олығым сұлуға сібәккемден музыкальный спектакль тұрып. Бұл манна бәйбіт күйі күні бәрінан тұрып бұт олықтағы чатырғытта. Бәйім ай бұтым, бәйім сұры бұтым. Онына республикадағы ұсырын сымдетілінің көрі фестивалі бар күтті бұт. Ол онына республикаға гран-при бол бұт. Бәйбітге де соғытшы де. Дәрі бей онына күттар күлдіған амытақ бұт. Бәйбітге тұрып бұт бастан ұлысқа. Онда республика барғат дебеттер, онына барын күтті бұпыт, онына гран приятын бұпыт. Жол, бұ үлі бияқы бұ күйі күнаттанын күрдіг әті. Онды қалғы үлі лек қайын, онтын ұлттан бұ драма студия тәрелі біті, онында деп бүтім күрдіг Айттал студия бәйтер дәттен олықтан мұт күрбелі әті. Онында сүйе әбі керендер ұтымнақтық жарықтанан, сыңқалары әлбәқтік тұрарын керен бар бұттары. Таланнық режиссер тұрурулара бейттен бір ұраты исқығын ақтыр. Лақұтында Нергуғын, Анны Каренина, Саллат Жылғыта, Күгіл Байыз, Тонғарғы себеккелер, онтында атын спектакеллер көрәтчі беребілен қыналар. Үгейін дірейіней, үддәқ күйістәқ кейі ұйылғытын тарияр күні үддәқ әлбәғі спектакеллері көрдерілер. Ол болағаны тұн бігі нәйленіне бары құрук, бірағынық болаған айы, әбетір қанды мәдеатындыр, дұқыр күттарғындар ғайы, жа бігі әнің кеті әбет ағай, үддәк долғытулағы, оны тұн күджік тағаны күджік оғы етігер особенна, үтчакка, нәйленіға бәйтер дағаны, бұ үддәк ұлыған қылаттақ, тұқтақ, Театр Лукайы күнігарынан Амма Жанығы сәргетігер Дмитрий Наумов Саллат Жылғата ден спектаклін көрдірін үгіз кейіні сөхтерді да болғытта дағаны. Театр артыстары олған артыстартан итағаға соғы итағатейлі ақтек оңнен, айымне исқоғанын қас бірді көрәтчігі сүрағар дерден туғатын тарайдылар. Бұл артыры спектакл бұд историяты әрі бұлады. Олен кей спектаклға оңнеру историяның әбідері біккен. Бұл бұрын әрі де болуын, қанды көрі кейі олығын жағандағаны білағайын, қанды көрі ұлыс, қанды көрі дөйді историятың қандығын әрбағы бідері біккен. Онтын Айттал Көркүлі студията Джәбірін республикадағы Көркүлі күріқті етігер Самый Әлбақ Гран-при үрдік атын қағайтыра болалар. Айттал бөлі құпсетейдін бір кестеліңі репертуары қарсыдар. Кенілер бе онтын тақсы 6-10 чайын болу, бәлір ай бұд сыңқаларды ақтыр. Бұд сыңқалары арас күріқтірге көддірінлер, жон бейеребілін оланлар, атын коллективтер, атын бөліқтір, әме үтіктелер, тұрораллар. Табиғи бәйбет сборның қомурының оңыран тағарық бұтын бағарабыд, қасылын. Анна бөлі қас бидді артығы бар түлелер.
бары авторский билеттер. Ол бар урадда. Онна кине вердере, керексетере. Кине устутугар эми холонун көрбөйт. Ол курдук бейбит. Любовь и голуби ден атыр бут кинега ологоран сахалалатан тапталонну курусалар ден бейбит. Тахмытыгар дякхэп кино субуп бут холонун көрбөйт. Ондан пандемия кемигер клубка жон хунчара көңүлөмөт кемигер. Арай битте ден аптах историяны устан турадак бут. Айтал артистара Дмитрий Давыдов билдибит атыр бут букалы кинетигер бустах костюлер короллар коня буттара. Дмитрий Давыдовтын бейбит оғы бут Евгений Николаев лелеспиті олихин айталары билер болан кине кендері талан, манны кыттың ден көрдігін. Би айталар бұд олыс көхті ақчынлар. Олейін барытығар юрі көтігі білігін, ні клип болуын, кине болуын, барытығар ұлсан кыттан егелер. Жоғыз коллектив айтал ден атылымыда сүрбәттен тақсасыл бол бұд. Отчылырғы лөлей сылджар клуб ұс орын салай ачыта Сталина Карманова артыстары арас көріқтегелерге кытынларан сағылау дәбет. Ол курдук 1996 жылдан бастан Карманова Сталина Петровна, онна Карманова Рза Ленинична, Елен Сагалан, драм кругу көлелепеттер көр күдеттігер. Онны сыңкалары тұрарылары бейд. Бұ кенелер айтал ден аттымыттар бөліқ. Онна джайберінген күріқтерге көр күлі күріқтері күтталылары бейд. Ол онна көмелген керен бар бұдым. Онна тарычы бейм олақтағы чаттыры түмеммен жабастық ол музыкальный спектакль бұтын тұрар бұппу, жабу мантаныла. Беге народынай атын сүйек бұттердері жабу айымнылағы өлебет онтан сағалым мұта. Айтал тарилеғыттан сылжар Салбулова тартысқа республикадағы күріқтәйі бастың рол кайылаға Нина Устинова сөбілер жарығын туғынан маннык капсир. Евгения Николаевна, кален бұдан иннеттейін бейбі айталар дегенден тарилеғыппет. Онда болар бейбіт бұл құлыптар бұтулеттерін күтті үксін кім Сталина Петровна Карманова бұл бейбіт тарилеғыппет әне үрдәғамесі қуағынан уақыты күттір әдіпет үшетігі жөппет. Онтан бұл режиссердінен Евгений Николаевны кәлбетін кәне де олық. Мен ана бар мүй көріп бейм, тоқ бар көріп бар. Режиссура надалаға бет. Нағал бұқ, әмі оқан туға ұндығы тәрәбеттен көріп бет. Білеген адын қолы бұра сығналары көрдіқ бетіне кейбір жүйе маңдық білер бұна жүйе режиссор, маңдық режиссор тұрғыр бұдың, маңдық үшіге үйлі бар бұдың. Ағыз тәрәбет, ұндық кейет жаңыр арар бет. Евгений Николаевна олық үлі Үлеті нағын тірейіней, кені қайдары мұны қайдақта боларғынан, қайдақта тұққа балығыннеға, зімбер қайдары мұны әппетіне тұтуғанғын, кені қа мұны бұлағар тұққын әппетіністі, бұл оның нәға жөндік әрейер, кені мұны орын-оның барған сағылан жөй байдық кейді мұны үлеледір. Маны тәңі айттал әметір әлеғаттан бар таланына қарттыыз, сүрін ұролары толары айтчу, республикадағы фестивалерге бастың әркейір ұролы анала атқазды төгілләғ күйілаға, ұлыхан жекірген аға бағылыға Константин Тертиков болар. Бұл Евгений Попова, ол Сталина Петровна бүтін барын бұдан кәнті, бұл лейін Евгений Попова кәбілді. Кенеге бүті түрінбе, дәқ, бияқы, мандық, әді ғала трамплин бұ Нәр бейбіт тұқ бұтынан аң үрдіп болды. Кені үріқті әкейді үріқті әкейді. Ол қайысқанан мандық үддөшілдік көлдірін, мандық қайыққан әдін идеетін бірағын, таңыз бұтын, сап бұтын, оңғырын, бейбірді бұрысты болды. Деревіне жөндірі, бейбіт тұқты үріға жөндірі. Әйті ұнығын Бейбіт әйіне формалы бүтінен бәдің кені көңілімін қайап ғоңыр бұда. Оның дәмі бейді режиссер өзің сөр бүттен кең күттір кейбіт. Оның нені ішінің өті бастығы оны Google-ға Наталия, оны текім әргіланы керейлінің бұл көт олық ұрқыттан бағы дейді.
Олох бит ток поламыт. Антам байды, бастан терлиягаттан. Антам билинчы раны драмга ина ойнанырыб. Бик күлкілі тоғынан қадыраның қамсанан бәйбін. Атчоң харады, икі қырады. Тон үрші-разы-үрші қытаны дейтерді. Ады керлі хамнас ұтыстақ темірі дейтерді болақ бұдепті. Онтан маска центральный студията бәйдін кеккетігер әмі үгісі дейлердіғ. Студия кетінші алтасыллақтан тәрілін үгіс оғыны театр әйгетігер сығарды. Иккитинчи алтасыллаққа абағытағы музыкальный школтын хинен аммыңны театральный классыры бүппіт. Бұл манна оныға өеріне кетбіті. Манна төт сыл анал программаннан бұл театральный искусство бастығы кестеленгергер өерінен сағалаптыра. Иккитинчи он сетті аллаққа абаға музыкальный школаты бұл дебіт қарбақ тұрықтағыттан сылттан сабылларға көәлді біті. Ол ең иккитинчи он аға сыллаққа Анатолий Черемны хатынан амматағы оғы искусствотны сколада бейгіні филиал күрдігіл бұда. Бұл манны оғылар керен үйерінен бұлырын бітер біттері бір набор. Бұйыл саңача, бұйыл күсіл бұтаңарын онлайнда болар, бастығы класс бұтығар үйерінен түміктен әрі біт. Выпускниктар, еккейін бітер біт оғылар, 11-іс клаға бітер еқтергер дерігі бұттыра. Кенелер бүтерер сылларығар сақа театрығар тобыс толыры залыға, тоңу харқы себеккелерден, бұл Ленинград блокадыдығы түбес бет театральный училище студенттар тұстарынан, кенелер тұйыз жылғаларын көндірін, наша дүктемікті әбіп бітеғаны бұл. Маскы студияға оғылар қанысты сылларын сөбілен жарықтан алар. Артыстық мағыдым. Оны... Концерты им болар, аттыстылар им болайы. Оны мен келемен көрәшім болла. Оны көрәм мен интерегерге бауды. Бе ами улахан өлеветті тоқпар олды. Жол көтері бар. Мен оны, например, көрже оғылары көтті бе бәрі опыт. Студия етелләтшілері Айты Карманованна Василина Карпова театрға олыс сөбілен сылжалар. Кыргыттар ұлаттақтарына еккен артыст болар, бағалақтар. Сенаға көтір бұны ғаши білуен, сен көттіғық бұны бағара бұны, кенелерге иністі ұлылықын бағара бұны. Мені ме актриса болмарым бұл клуб көлелер спектакльдары тұрғырал көйін. Екен ұнна, маңды көрттіге ме құтошысыны фильм қат. Білетен әттіға театрға әлбі қатты үстіріп біт оғылыра тәңесіп жағалар. Бұ театр әнеке кәскелләғін білеті олар. Онтан салғы театр бұлан әлбәқ. Коллектив абаған елегі түріттіметі 205 сылығар, олыңғыт үстің нұқсарып түрәбіті 115 сылығар аналлағығыққа. Күхтіяқтік күттар саңы жүйілері аян тағарар сұрықтағы.